RSO ye Allahu Akbar hoóde tará mujahed hoiyóre lokob dibo. Allahu Akbar hoói hoói maijjé de añárar fuaindóre. Allahu Akbar íba hallá hoó foré, íba hon thaimor modé hoó foré. Aziya añáráre maribár cómot aññí uggúa kolma foijjí de musolman, aziya aññí uggúa zati óiye baade, aññí zatilla ham gorí, din Islamolla ham gorí. Ar kain cúru goijjí de mosolar modé añáre maribálla Allahu Akbar hoó foré niki RSO ttu, RSO r fuaindóttu, haiwanor fuaindóttu. RSO ttu ettór capacity óiye, Ruáingga koumottún eilla gorí óre fuain biyai biyai óre RSO re di di óre añára Ruáinggare maribálla diya foribó niki? Ruáingga koume iín niki faiyé de? Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí Ruáingga zatir ekkán voice message foóñsaitam sair, zati ókkol. Añára Neme Tomore 12ta 45 minit foijjonto óibo. Mara cúrur modé añára agagura kobza gorí mal samana beggún kiliyar goijjí. Gorí baade Mog bagi gólor gai. Mog bagi gólor gaide thaimor modé hétunor modé añárar fuainde mari mari Debunna Maikar ofis zibán Miyaró fara hoó. Miyaró mosjidor niyot Maikar ofis asé. Héçe foijjonto logi añára duñrai duñrai mari mari gorí. Yá baade ei intu fulic gañçi héçe foijjonto giyé añára mari mari. Mani fura Nemrere de zedún hátiyar guruf ítara sorkar táke añára agagura duñrai ín. Duñrai baade Mog bagi gólor de Mog bagi añárálla nain no goré. Maramari goittó Mog bagiye zehón bicí aiyóre marer toó añára sibi dóijji. Sibi dórar modé ekkuwar intu, Gondumor intun RSO r ín aiyóre. Úru úra dabbalar gáñthir yíantu añárar fuaindór úru úra yíantu to añára giya alert no accílam. Kiyólla RSO ye yíantu aiyóre no maribó, añárar ekkán héilla biccác. Kiyólla RSO re ze honó thaimor modé aññí thiañ foicá loi modot gorí, tarár loi ekkán relation asé. Tóile RSO ye zehón maijjé añárar fuain dam dam fori giyói. Yían modé. Fuain yían modé sairjon fori giyói, fori giyói mottor ela fuain de ela yíantu no maramari óiye. Ela añára ezzon ezzon zugazug gorí no fari. Añára hoddúr bek aiccí e muhurto. Toóu de Mog bagi góli no aiyé. Añára intu no, añára intu rocket launcher marir, RPG 7 marir. Tóile añára yó dobo zehón marir Mog bagi nuwar modé RSO ye mari Gondumor kumor intu. Bangali maincé hoódde tuáñrare RSO r fuainde ká tuáñrare ká marer. Bangali ókkol ziín asé manúic ín añárar fuaindór loi forisoy asé de maincé nize baze hoódde. Tóile añárar fuainde nize baze lotte RSO r fuaindóre hoódde tuáñra añárar ká marer hoódde no hoódde hoódde no faidde keén munafek ókkol duniyar modé. Yá baade raitor ek bótto maramari soille Mog bagire añára aitó no di, añára ziín doulot faiyí, gonimot faiyí, mal ínoré de asé añára sibi dóri táki. RSO ye hoóde tuáñrar modotolla hoóde aññí 20 zon manúic de ínoré biccác goró. Ela Mog bagi Samma Háñçar intu fudda hottú hálor e saidottú uçí aiyér. Tóile taráre rukíbolla bóli thík asé, tóile do. Hotát tará hoiyér eén hoiyé do. Eén hoi diyé, diyé de eçé aññí ziyót así, yían modé añár headquarteror modé. Ítara RSO r fuainde ene yíantu gírar bútore góille, kintu tará ehón añáre no deké, zaga siní ítara. Tará yíantu góliyóre, ene hotát duri gírar bútore góille mottor, foila FIR dibo ar Mog bagire zodi diyé, yá baade ene dhas, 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 añár Hansabad asé maredde guli. Aññí zikká zikká zair híkka híkka guli maredde RSO ye. Añáráre zodi RSO ye zodi guli no maitto, añárár bútore góliyóre, RSO re añára cúzuk didi, zodi añáráre guli no maitto bóli, añára biccác goijjí zati hísabe tará yó koumolla ham gorér bóli. Modotolla dhaikkí. RSO ye zodi añáráre guli no maille, Mog bagi añárár loi zibonot giya goi no fare. Gura dui din dui rait lorai soille de, engori Mog bagi gar uzu goli no fare. RSO ye añárar fuain ziín commander, senior commander ókkol asé, ziín añárar barik barik fuain asé, RSO r fuain de dhas dhas ín félai di félai. Ín félai de, onor dara norom mone ki goribo? Ela fuain de duñri ai hoódde ki RSO ye añárar fuain beggún mari félai der. Ei Kutufalangor uggúa adissa hoódde, ítar nam fuain de zane, ítara aiyóre hoiyé. Ítar nam mane añára aiyóre hoiyé. Tóile accá, thík asé, RSO ye maille tuáñra ela ki goró? Tuáñra age ekká bek aiyó. RSO ye ki goijjé, ela añárar fuain hodin átiyar loi Bangladecor kule faraiyé de eçé, adissa tará hoódde ítara yá bot bot añárar fuaindóre guli dóri dóri átiyar gún hári loiyé. Añárattú 17wa AK-47, G3 ílla, miyaiya 17wa átiyar hári loiyé RSO ye. Yá baade ar hodin RSO ye ki goijjé, kemfottú tarár geramir loi forisoy asé de ílla manúicoré bot bot, giya Rosibilor zibá, Thénghalir zibá Gofur chairman asé, óite fare taré bírai falla. Taré de asé, ei, tar teyó manúic di beçai bot bot fuaindóttu átiyar hári loba lage. Ela Mog bagiye Bangladecor intu garí loi ai. Rosibilor intu, Damonhalir intu garí loi ai zehón uzan marer. Ela fuainde Bormáttu maredde, híinoré mukabela goríbo né. Ela Bangladecóttu uzan maredde, eçé aññí edde basibár nái. hé duróttu Bangladecóttu aiyóre maijjé dé eçé, yíanottu duwá fua moijjé. Ín bicí barik fuain ín, íne ekzone gura Mog bagiré mari mari maiyéka yum báraiyé dé héndilla, Tumburu ziyán maiyékar ofis asé, Mog bagiré mari mari héçe loigiyé. Ekzone loigiyé dé héndilla fuaindóre mariyóre RSO ye dé, Mog bagiye mariyóre félai diyé. Ela félai diyóre fuain aró norom ói giyói, ziín senior senior fuain asé, ín beggún félai di félai. Félai di baade ela bad baki gura gara fuain ziín asé, zehón zaf di zargói, hín uçí no fare fán. Dhas, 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 RSO r fuainde dhas, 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 SMG mara cúru. Aññí uddá basi no faribán gorí ere SMG mara cúru. Aññí toó foijjonto RSO r uzu nol fírai no di. Toó foijjonto añárar fuainde RSO r gar uzu no mare, tuáñra añáráre ká maro ren goiyóre. Age tuáñra Mog bagi añárar loi ere maramari goródde, ín gonimot loi zaibói. Yá baade aññí RSO r mastor aibóre hé tunot mesej didde. Aññí hoóidde gonimot faiyé dé ín, tuáñra loi añára loi ere ín zati hísafe, tuáñra yó ek zati, añára yó ek zati, ek dórmo, tuáñra yó Ruáingalla ham gorór, aññí yó Ruáingalla ham gorídde. Añára ín, añára átot tákon mani tuáñra RSO r átot asé dé. Dini zone bák zuk gorí loiyum dorhar foillé, toó tuáñra age Mog bagiré rukó, ar noóile ín ducmonor átot zaibói. En hoóiyoré jiníc yián de asé, endur mesej di de, hóde aññí no hoói, norom norom goríyoré misá hotá hoói. Intu misá hotá hoóat asé, intu itará añáráre hái felér RSO r íne. Yá baade Bangladecór BDR dóijje dé eçé Moloi Mahannur zibá asé, híba zai zaiyoré añárár fuainnúnoré BDR r átta bon gorái féla faiyé, tarár ziín foriso, tará ziín dalal fit goijjé, tarár fuainnúre. Híinoré tará súrai súrai loi giyé goi. Añárár fuainnúne aró théli diyé, ín hóde dhahaitor fuain buli hoói. RSO r Moloi Mahannure, kemfor modé asé dé Moloi Mahannure. Ín fuaindór gobaya. Buijjó né? Fuaindór goba di di na. Yá baade Ro Sibilor ziyán, giya cycle center asé, yíantu tinnó átiyar hári lodde RSO r fuainde, etúnomo fuainde añáre kol mari gudor de, asól añáráttu fuainde átiyar hári lodde RSO r fuainde. RSO r ki duc goijjé dé añára, RSO re añára dhaki, RSO ye añáráre marer. Ibá ki? Yíantu no hári loi. Agagura ducmoni zedún gorí faijjé dé, ín beggún óilde muloto itará Mog bagi success óiye dé, RSO ye añáráre maijjé dé tolla. RSO ye zodi añáráre no maitto, añáráttu átiyar loi zai no faitto, añárár átiyar loi zai no fari aiyó. Añárár ziín doulot fai, gonimotor mal fai, ín loi zai faitto, loi zai no faitto. RSO ye añárár bútore goli maranor dara, añárár fuaindór bútore goli maranor dara, añárár ziín fuain, senior fuain asé, ínoré maranor dara, RSO ye maranor dara, añára norom ói giyé goi. Ar gura dinor, giya 12ta 45 óite loi, tarfor din, edin raite raitbór, dine dinbór. Yá baade abar tarfor din dine dinbór, tarfor din abar raite raitbór. Añára keéngorí óre uáicca tiráicca keéngorí nain goijjúm, zodi bútoror maincé maredde óile. Zodi añára hái faittám, dobos gorí óre mozbut óite, gaa dóro táito, RSO ye dé añáráre, RSO loi Mog bagili dini fati miliyóre añára norom gorí no faitto. Becbák añáráre zulúm goijjé dé éçe bútore RSO ye, Mog bagi añárár loi giya goi, añárár fuainde endilla gorí lorai goijjé tarár loi, Mog bagir loi endilla. Gáñthi kuk gorónor fore, gáñthi kuk gorónor fore fuainde endilla lorai goijjé, ekkán mani ki fuaindór mujahed ókkol, mujahed ókkolor bahadurire kuare zahir goijjé. Híyot cóhid óiye, ín bodi en hoi fuainde lorai. Te añáráre becbák hóti gorí faijjé dé bóille RSO, RSO r dara añára nuksan óiyi, ar noóile añára nuksan no óitam. Aññí RSO re, RSO r mastor aibóre, yar age, yar ek bosór age hoiyí dé ki Arkanor modé military hókumot hodún asé, ei itará Mog bagi hodún asé, iínor uggúa emon sai, añáráttu fouj bana foribó. Añáráttu fouj bana foribó, fouj ín banaité añáráttu fil nái, tuáñráttu bana foribó. Ibá hoódde 21,000 banaiyum, aññí hoóidde 40,000 banao. Ar gún extra rakíyum. Thiañ bajet diyú dai. Uncifarangor hálitta hoódde íte bajet 10 lak, 10 lak engori engori súrai súrai loi giyé yó. Buijjó né, tin dak súrai loi giyé. Yá baade fuaindólla abar loi zaite 5 lak thiañ CNC bára loi, BDR hósala en ten ikká loi giyé. Ta aññí taráre héinla bálai gorí baade aziya tará aññí e bifotor modé añáre maijjé. Te itará Ruáingalla ham goríbo de yián ki, Ruáinga koumottún e ziníccán buzá foribó de, RSO hoódde híba koumor ducmon de yián. RSO hoódde híbaye koumoré hótom goríbo de yián. RSO hoódde híbaye koumor maiyafuainó nuksan goríbo, koumor doulotó nuksan goríbo. Yá ki faida óiye? Añára ze ziníccún faiyí, ze ziníccún failam, gonimot, ín loi añára aijja foijjonto lorai goillé, ín Allar kosóm, tuáñra biccác zodi no zó óile tuáñrattú giya óibo, guná óibo. Kiyá? Aijja foijjonto añára lorai gorí gilé añára lari dó no faittó. Hédun gonimot. Ín dekíle taajub, gura 400-500 maincé gura 2 din 2 rait áñçai dudda céc gorí no fari. Héndilla jinisore nuksan gorí félaiye dé, aijja Mog bagir átot foóñsai diyé dé, íba óilde ARSU. ARSU ye goijjé dé iín. Honókiye no. SMG r bahaduri deháiye dé, hoggúa SMG asé, iínor bahaduri deháiye dé. E ARSU r doiyus ókkole añáráre. Buijjó né? Añárar ká mara forer, añáráttu uggúa thiañ táile añára taráre galottú niyalaiyóre taráre hábai, hábai dé iánor notija aijja añárar fuaindóre mari mari fotór modé félai aijjé ítara. Moraré lati maijjé dé ARSU r fuainde. Iínor bisar hone goríbo? Moraré lati mare né? Moraré bok bok lati mare dé. ARSU r fuainde maijjé dé añáráre. Toi zatire jiníccán buzái, zatittún húciyar óibolla. Aññí toó riyésot así, añár gán Allah asé, Allah eda asé, añár sombifotor mosala Allah hól goríbo, Allah añáre basaibó. Bad baki gán zatire hoói donor gán aññí hoói di, tuáñra zano, yián honó fúnta hotá hoóidde no tuáñra. Laráir gulir abas loi, zedún guli maijjí, bec bák añára maijjí dé. Ín añárar guli. Ín añárar fuainde bicí baádurir sáñte larái goijjé. ARSU ye larái goittó gole dé no, thác thúc gorí ore hoggúa bidiyó gorí kissú sañdabazi, tarár kissú munafek ókkol Saudi Arobor modé asé. Sañdabazi gorí ore tó dheli gour gorí há fore, tóile ela partilla thiañ tulíle kintu bák zuk gorí ore théngore thul di bála bála hái ore giya goríbo, bála bála kut findíbo, thai findíbo. E munafek ókkol híin híinor dára iín góthona óiye dé. Kintu añárar hátiyari nuksani gorí no fare, añárar ziín accíl iín nuksan gorí no fare. Añára gonimot ziín faile iín nuksan gorí faijjé, Mog bagir átot loi di féla bai faijjé, íba óilde ARSU. Íba ARSU ye añára zodi cókticali óile ARSU ttú gulam bana foribó héndilla mone goijjé dé. Munafek ókkolor munafek báfa. Kintu añár nozdikor modé bukot bazáiyore báiye báiye beggúne miliyore Arkanor ham gorón. E zagar modé ARSU ye ulla bábiyore de asé añáráre, tákele tarár de reduce yián. Ar uggúa parti uiththó no don. Yar age hoó parti re ítara maijjé. Abasta só. ARSU ye Allahu Akbar hoóde tará mujahed hoiyóre lokob dibo. Allahu Akbar hoói hoói maijjé dé añárar fuaindóre. Allahu Akbar íba halla hoó foré, íba hon thaimor modé hoó foré. Aijja añáráre maribár cómot aññí uggúa kolma foijjí dé musolman, aijja aññí uggúa zati óiye baade, aññí zatilla ham gorí, din Islamolla ham gorí. Arkanor modé kiyamot foijjonto Islami zará ebadot goróiya, Islam dormo manoiya, Islam kiyamot foijjonto kayem táke fán. Yiánolla aññí jihadore aññí cúru goijjí dé mosolar modé añáre maribólla Allahu Akbar hoó foré niki ARSU ttú, ARSU r fuaindóttu, háiwanor fuaindóttu, ARSU ttú ettór kapasiti óiye, Ruáingga koumottún eilla gorí ore fuain biyai biyai ore ARSU re di diyóre añára Ruáinggare maribólla diya foribó niki? Ruáingga koume iín niki faiyé dé? Toi arekkán murubbi ókkolore añárar ARU asé, Daktor Wakaruddin sáfor, éilla Daktor Yunus sáf tará asé, aró éilla lidar ókkol asé. Añárar lidar ókkolore aros gorí de Bangladec BGB eda asé, Mog bagire dairek garí loi aibólla, aiyóre añárare maribólla cúzuk der. Onora bodhar gán kiliyar gorí do. Bodhar gán zodi kiliyar gorí do óile Mog bagi añárare lari no faribó. Bormar hókumote lari no faribó, incállah. Añárare Bangladecor fáñrottu maille añára norom ói zaigói de. Te añárare ekkána gorí onora e jiníccán kiliyar gorí do.